Syalom, horas ma di hita saluhutna, damang dainang, haha anggi, songon i nang na huparibot di bagasan goar ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Salam sehat ma di hita saluhutna, angka amang inang, tabe parhorasan ma hupasahat hami tu hita saluhutna, terkhusus tu ruas ni HKBP. Rap ma jo hita manguluhon ende parmingguonta di ari Minggu, di tanggal 27 April 2025, masuk ma hita, angka amang inang, tu Minggu Quasimodogeniti, lapatanna, angka amang inang, songon posoposo na imbaru tutu. Dohot topik minggunta, tangihon hamu ma asa mangolu tondimuna. Dengarkanlah Tuhan, maka kamu akan hidup. I ma topik ni minggunta, angka amang inang. Rap ma hita mambuka Buku Endenta na parjolo, sian nomor 23, sada sahat tolu, rap ma dohot hami sintua, boru Simamora. 385, ayat 1 dohot 2 ma tabahen, angka amang inang. 385 holan ayat 1, tabahen ma jo na masuk nami. Notasina. Di birama 648. Ya. Endenta 394. Ayat 2 sahat tu 3. 2 sahat tu 3. 793 ayat 1 sahat tu 2. Songon na bising-bising etek, amang inang. 793. Ayat 3 tamba 7. Ayat 3 tamba ayat 7. 750 ayat 1, satu, dua. Ayat 1, sahat tu 2. Kurang lebih angka na hinan pasorang memang habis, Pak, habis. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang hita saluhutna, angka amang inang, ulang lupa hamu tekal.